Diretór Fundasaun Mahein, Nelson Belo, husu autoridade seguransa iha aeroportu tenke aplika regra ne'ebé rigorozu. Diretór Nelson Belo hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bairro dos Grilos, tersa-feira, loron 17 fulan Setembru tinan ne'e. Nia rekomenda servisu migrasaun nian tenke aplika regra ne'ebé rigorozu iha aeroportu, atu nune'e bele evita perturbasaun hanesan foin lalais akontese iha vizita Santu Padre, Papa Francisco, mai iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, nia mós husu ba protokolu Estadu tenke tuir treinamentu oinsá mak bele defende instituisaun seguransa sira. Polísia no militár iha Timor-Leste hodi énfaze ba kumprimentu rigorozu ho padraun internasionál ka ICAO nian. Treinamentu ne'e la'ós ba tékniku de'it, maibé mós koloka mós ba aspetu sira hanesan protokolu diplomátiku, tanba sá mak protokolu diplomátiku ne'e importante ba treinamentu ida, treinamentu ne'ebé maka relatóriu ida-ne'e rekomenda, mak oinsá atu prevene dezentendimentu entre instituisaun seguransa sira ne'ebé maka lokaliza iha área ne'ebá. Segundu, revizaun ba prosedimentu, protokolu ba koordenasaun. Rekomenda kria planu koordenasaun entre autoridade lokál no VIP internasionál sira, bainhira iha vizita diplomátiku importante sira, hanesan foin daudaun vizita Amu Papa nian. Autoridade aeroportu nian tenke halo revizaun rigorozu ba planu seguru protokolu nian. Asegura separasaun di'ak entre very, very important person, ka VVIP, no ema sira ne'ebé maka iha aeroportu laran, atu evita sala prosedimentu. Oke? Relatóriu ida-ne'e indika klaru katak oinsá maka ema sira ne'ebé maka ita bolu very important person nasionál, ou very, very important husi vizita internasionál ne'e mai, iha fatin ne'ebé maka klaru tuir prosedimentu ka protokolu ninia prosedimentu ne'e, atu hasees dezentendimentu husi seguransa sira, entre seguransa very important person ou very, very important person. Terseiru, fortalesimentu sistema kontrolu asesu ba vijilánsia. Asesu no vijilánsia. Implementa sistema seguru ne'ebé robustu ba kontrolu asesu vijilánsia. Por ezemplu, iha área sira ne'ebé maka importante, kontinua nafatin tau CCTV no seguransa fíziku regulár. Ne'ebé bele monitoriza, halo monitoriza ba área sensitivu sira iha área aeroportu nian. Ema sira ne'ebé maka la iha koñesimentu ka la hetan konvite atu asesu ba área aeroportu nian, nia tenke la hetan, la autoriza ka la permitidu atu tama iha área sensitivu sira, hanesan zona ka pista VIP nian. Kuatru, planu resposta emerjénsia klaru. Estrutura planu resposta emerjénsia inklui maneira sira atu liga ho insidente. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.